Seorang cowok membuka kulkas sambil curhat. Kamera seakan POV kulkas. Kulkas, dia ninggalin aku. Katanya aku dingin, tapi aku cuma jaga perasaan. Pause, kulkas nyala bunyi zzz, kayak mau ngomong. Sama, freezer juga ninggalin aku. Dia terlalu dingin buatku. Hah? Kulkas bisa ngomong? Ya, tapi cuma pas lo lagi sedih. Gua ngerti, ditinggal pas sayang-sayangnya. Lo juga ya? Freezer bilang aku nggak bekuin suasana lagi. Dia pindah ke rumah yang punya AC 2. Dia matre, dia dingin, bro. Dingin kayak hati mantan lo. Mereka saling menatap dalam diam. Cowok ambil es krim, duduk di lantai. Mau es krim? Lo mau bagi luka? Gue kasih dingin ya.